Hallo, hallo. Hallo, tere hommikust. Margus, olen Monika, helistan teile Telia tehnilisest toest tagasi täna, nüüd ootasite. Teil oli mure, kas olete veel kodus, kas mure lahenes, ei lahenenud, vajate abi? Ei ole mure veel helistanud keegi. Helistangi teile Telia tehnilisest toest, kuidas saan aidata? Ei, ma selles mõttes juba helistasin hommikul, et nad pidid tegelema sellega. Et äkki vaadate mu selle numbri järgi, kui te vaadate selle failis, peaks praegu tegelikult see töökäsk neil juba sees olema. Ja selles mõttes, et... mobiili numbriga siis? Jah. Kohe vaatan üle. Ei, mitte numbriga pole mure, mulle e-mail aadressiga oli mure, aga nad sellega asjaga lubasid tegelema hakata ja mulle varsti tagasi helistada. Ma just rääkisime mingi pool tundi tagasi. Jah, siin on tõepoolest edastatud Rikke Haldurile, sellega on tegeletud, nii et kindlasti helistavad, et mina ei ole Rikke Haldur, et nähtavasti minule tuli sisse see öine tagasi helistamine. Mitte öine, aga õhtul peale tööpäeva lõppu siis peale oleks. Aga hästi, ma siiski liini kinni ei pea, ma loodan, et õige pea siis riketest kolleegid helistavad ja leiavad siis lahendus. Aitäh sulle, ilusat päeva! Tegejad!